Тӗп хулари Ленин проспектӗнче ҫӗнӗ медицина центрӗ тӑвассипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр вӑхӑт строительсем графикрен юлнӑ пулин те халӗ планпа килӗшӳллӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ объектра лару-тӑру мӗнле пулнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫак кадрсене юпа уйӑхӗн варринче ӳкернӗ. Кӗркунне кунта свайсем ҫапнӑран пӗтӗм таврана шав илтӗнсе тӑнӑ. Халӗ строительсем кӑшкарне купалама пуҫланӑ. Медицина центрне тӑвас ӗҫре укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ ҫук. Графикрен юлни коммуникацисене куҫарнипе ҫыхӑннӑ, пӗлтерчӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Инженери тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене паянхи куна татса панӑ. Кунта кӗҫех икӗ-тӑватӑ хутлӑ тата пӗр пилӗк хутлӑ ҫуртсем ӳссе лармалла. Пациентсене терапевтсем тата ытти специалистсем йышӑнӗҫ. Поликлиникӑра ҫавӑн пекех анализсем пама, диагностика тума пулӗ. Унсӑр пуҫне диспансеризаци тата профилактика тӗрӗслевӗ ирттермелли ятарлӑ уйрӑм уҫӗҫ. Ҫӗнӗ поликлиникӑпа ытларах хулан тӗп пайӗнче пурӑнакансем усӑ курӗҫ. Вӑл тӑрӑхра 25 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Унсӑр пуҫне Осипов ячӗллӗ больницӑран 18 пин пациента куҫарӗҫ. Медицина центрӗ хута кайсан хулан тӗп поликлиникин ӗҫӗ ҫӑмӑлланӗ. Унта халӗ 80 пин ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Республикӑри медицина тытӑмӗнче улшӑнусем тата пулаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫак кунсенче ҫӗршывӑн аталану тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ май сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑччӗ. Детский поликлиникӑсене укҫа парас пирки каларӗ вӑл, ремонтсем тума, оборудованисем илмешкӗн тесе. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ пулӑшса пынӑ май эпир 100 миллион тенкӗ хунӑччӗ детский поликлиникӑсен ремонт тумашкӑн. Ҫавӑнпа та кӑна эпир хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Вуншар миллиард кашни ҫул пӗтӗм регионсене параҫҫӗ. Эпир кунта хамӑр республикӑран хатӗр ӗҫлеме. Детский поликлиникӑсене пирӗн малалла та ҫӗнӗлетсе пырса аталантарса пымалла. Ҫӗнӗлӗхсем Чӑваш Ене те пырса тивеҫҫӗ. Программӑна виҫӗ ҫуллӑха пӑхса хунӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршывӗпе 30 миллиард тенкӗ тӑккалама палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров, Никита Углев.